Lero Panyaso Voice Box tafuna tobweretsereni kulankhula kwa bambo DJ Jiso. DJ Jiso akulankhula kuchokera m'boma la Chiradzulu, ndipo iwowa akudandaula kuti asilikali agulu la nkhondo a dziko la Malawi kapena kuti Malawi Defence Force awachita chipongwe, awacheka pamene amafuna kudziwa zambiri zokhudzana ndi ma ballot paper amene apita boma limeneli la Chiradzulu. Ballot paper la Malawi ngati simukudziwa bungwe loyesa Malawi la Malawi Electoral Commission layamba kutumiza ndithu ma ballot paper ku madera osiyanasiyana a dziko lino, ndipo kumeneko asilikali athu amene akumaperekeza ballot paper amenewa kuti akasidwe kumene kuti anthu ndikavote molingana ndi chisankho chimene chikubwera. Ndipo nkhaniyo njoti ifayasa Voice Box tilipo mboni tampa limodzi titi matinonse Malawi muzimvereno kuti DJ Jiso kuti bwanji ndipakamaliza mukuuzi kuti niyo kukaniza bwanji pakali imene kuti Jiso akunama kapena akuyenda mkalo mutuza ine kumisifundo Panyaso Voice Box. Bwanji Malawi nonse kulikonse kumene muli lero pa 11 nthawi yanga ndi 25 minutes past 5 o'clock chigawo chino cha madzulo. Ndikamba kuti langa zina DJ Jiso ankosi akamuna bambo lero ndabwera ndikudandaula. Ndakhala ndikukamba kuna kuti mdziko muno mukufuna mulowe ma ballot paper nthawi nake. Ma ballot paper ochonga anayamba kulowa, ena atulukira Chikonde, ena atulukira Mwanza. Anthu simakhulupirira. Lero kuno ku Chiradzulu Thumbwe kumene ndabwera dzana kuchoka Nsanje, ndabwera kuno ulendo wanga uchoka ku Mulanje Central kumene makagwira ntchito zina kumeneko, ndabwera kuno ku Chiradzulu. Chiradzulu kunda kuma ndi galimoto ya MDF imene yakwera asilikali, koma asilikali akhala mbali moka pakatipa pali makula box okhala ngati a freezer saja kwa payikidwa muli mafomu ngati zima ballot paper zija, koma sekera wamba kumangamanga ndi akudusa. Ine ndinamvesera kuti kuchoka ugalimoto ima pa Thumbwe polisi pandanga ndiye nachinga pa Nyambalo mu Chiradzulu Thumbwe amene akuzoka kwa Nyambalo kuzokunena ndiye nayimisa kuyimisa kumene ayimisa kuti ndifunse muli chani ngati activist konso ngati nzika imene tikufuna tulondoloze chingati kwabwera chinthu chachilendo mmuzi mwathu. Olo mutabwera asilikali fa mmuzi mwathu muno mulibe nkhondo, sima mmuzi mwonso simunabwere kuti mwina kapena mabwera nthu ena ake kuti mwina kapena muli president akubwera, no, mwera MDF yabwera kuzatani tifufuze fatili munyengo ya zisankho tione kati zizwa chilicho chimene chikuchitika. Momoti ayankhe tabwera zakuti atenga lupanga nkundicheka chala ichi andicheka uko amene mukuona undi table soda chira kuti table soda ndikumatamata koma iso andicheka mpaka na ndamva ulosa kama masewera ndi magazi atuluka apa sidina masewera. So ndofana kuuzeni kuti tikamakuuzani no opposition kuti nziko muno muli nyengo anthu afuna kubera masankho IMCP akufuna kuba masankho mukuma yankhula ngati kapena inu mwina inu mawina kale tifati kuuzeni ziko muno muli zinyengo, koma ine ngati kiso ngati akhesa mwezi uwu sitikulola ndipo ndiko kuno mwina angondipha, koma chisankho chichi situwa kuti nyengo chene kusichitike. Nini mafano kukuzusana Malawi kuti ku Chiradzulu Thumbwe kwachitika zimenezi. Mawa ndikuchoka kunonso ndikupita ku Nzimba kumene kuso tifuna tikaone kuti unkucha kumene ku zikwenda mutani. Ine ndikwenda mbali zonse ndipo ngati uli kufa ndifera Professor Arthur Peter Mutharika ndifera DPP zikomo kwambiri. Ranga zina DJ Jiso ankosi akamuna bambo map ya mulu pale amene mandiziwa mukundiziwa. Nambala yanga 082 9686 9 awiri 082 9686 9 awiri. WhatsApp number 098 64 30 364 098 64 30 364. Ndathokoza kwambiri nonse amene mandikonda nonse amene mandilimbikitsa. Tikunena kuti nkhondo mwazi wayamba kukhesedwa.